It is skitterend moai. En pak de fyts mar en gean mar ris even de Slachtedyk lâns. Wat fan, wat fan fiergesichten sjochst, wat fan pleatsen sjochst. Myn jeugdjierren lizze hjir, mar it is foar my ek om de minsken te fertellen wat ús foarâlders hjir allegear dien hawwe om it te berikken sa't it der hjoed hinne leit. Ja, it hat wat fan my. En ik sit op 'e balken dy't eventueel de syl ticht dwaan kin as der heech wetter is. Mar elke balke dy't hjir leit, dy moat mei fjouwer, fiif, seis man moat dy nei de syl brocht wurde. En dan moat dy sakke litten wurde. Der sit, je sjogge, der sitte sleven yn dy syl en dêr moat dy balken yn. Sjoch, dêr hawwe se. En dan kinne je ek sjen wat fan swier wurk wie fan ús foarâlders. Om dat dy balken dêr yn sakje te litten. En wannear is dat foar it lêst dien? No, as ik my goed herinner, hat dat yn 57 west. Dus eigentlik lizze dizze balken hjir puer as in soart symboalyske. Ja, ja. En, mar ik wol se hiel graach dat se lizzen bliuwe, want dan kinne je jo neiteam kinne je fertelle wat jo foarteam dien hat om de fuotten drûch te hâlden Oan dy kant fan de Slachtedyk. De berm fan de Slachtedyk is sa belangryk wat der oan plantegroei is. Jo sjogge yn dy berm de soering, de brede en de smelle brekblêd en der sit in hiele soad ferskillende soarten gerzen yn de berm. Alle blommen dy't der oan de Slachtedyk froeger bloeiden, dy binne der hjoed wer. Trochdat it sa keurich beheard wurdt. En dat is ek mar sa mei de materialen dy't oan de Slachtedyk steane. Wy binne no op 'e Tansumersyl. En de Tansumersyl leit yn 'e rûte fan Tsjom. En hjir wurde balken yn opslein dy't de syl ticht meitsje moatte mei heech wetter. En dat hat der by alle silen west, mar dizze is allinnich oerbleaun fan de hiele Slachtedyk. Dus we kinne jim noch wat sjen litte. Mar dat it moat wol ûnderholden wurde en it moat in goede opknapbeurt hawwe. Hjir sit ek niks mear oan. Hy moat gau oanpakt wurde, want oars dan falt er út elkoar. Sjochst wol? Sjen. Dus minsken, in stikje âld wetterwurk yn Fryslân. Stim derop. Wy wolle it sa graach bewarje om ús neiteam it wer te fertellen. Dus jou dyn stem!